enchera ase erooro, inche naire eminyama amache. Oyominto nigo ntagete gogotebia, ase obogima bw'ense eye tomenyete, amang'ana namange akobera. Kero kende namarwaire agochandire, kero kende tobwati morembe ase enyoma yao, kero kende kwaganyire Nyasae mono, mpaka gwaikire ase kwarora ng'a Nyasae ogotigire. Nigo ntagete gogotebia ng'a Nyasae nabwate emerobio emiya nobogima bwao. Ekero okorigereria amariko Jeremiah 29:11, Nyasae nigo agoteba ng'a inche Nyasae ninkomanyete, nimbwate emerobio emiya y'obogima bwago, gokoimokereria igoro, gogosesenia, omenye obogima bore obuya. Ninki giagochandire omong'ina oyo? Ninki giagochandire omoaka oyo? Kwabeire koganyete engaki entambe, lakini emambia ya rero nigo ntagete gogotebia ng'a Yeso oyo tokorandia nigo are moyo. Yeso ogokora ebikone, nere ogerete ebirema bigatara, emeuko ekarora, abanto barenge batarenge korora bakarora, abatarenge gotara bagatara. Oyo nere Yeso nkomorandia. Yeso Isaka emuchencha, namanyete obogima bwao, nigo abwate emerobio emiya yogogosesenia nenyomba yago. Gochi gokora tore bono omwaka, togende omwaka onde. Ase omotienyi oyo o December, Setani nigo akorigia abanto ase amarwaire, ase chinsumu, ase chiachari bara. Lakini baria bamwegenire Nyasae, kobaramosabe Omonene, Nyasae takobatiga. Nyasae goika atenene amo nainwe, Nyasae goika abarwanerere. Ekero ogosoma Isaya 38 ochakere eyemo goika, omonto oyomo naro ororo okorokwa Hezekia. Amariko nigo agontebia ng'a Hezekia ekero arwarete, nigo areteretwe ochumbe na omobani Isaya agatebigwa ng'a rosia amang'ana y'enyomba yago, tori gochi kobwena ngokure. Amariko nigo agontebia ng'a Hezekia agaonchoka akarigereria enyasi, akamoinyoria Nyasae, Omonene one, inyora amaya ane, buna nakorire emeremo ere emiya. Egere Nyasae akarigereria chirekoti, akamoinyora Hezekia, akamotebia, Naigure amasabo aya agotoma enabii Isaya agende omotebie, Naigure amasabo, naende nkomomenteranie emeka ikomi na etano. Oyominto ase ense eye, ngento ki orakore kere ekiya, egere Nyasae akoinyore? Amakoro karabe amaya, Yeso nakoinyore. Amakoro karabe amaya, Yeso nagoseseni. Abanto bamenyire obogima bw'obwoba, babwate abarogi, babwate emechando, korende ase emechando togwetera, ng'a Yeso natokonye, ng'a Yeso natorwanerere, Yeso tagogotiga. Aye orwarete ase egetanda, nigo ntagete ngotebie mbuya rero ng'a Yeso nigo akoroche. Narorire Nyasae okororera abana baye amabera. Aye omong'ina oria gwachandekire, gwachire nyagitari, kwarigirie okobani gokwaborire, emambia ya rero nigo ntagete gogotebia ng'a Nyasae ngokora are ebikone, ing'ana ki eria agosinyire. Nigo naretire ring'ana ria Nyasae, Yeso oyore moyo, ogokora ebikone, oria obegetwe ase embera, abute amatuko atato akaboka korwa ase abakure, nere oyio nkorandia. Narorire Yeso okoimokia abanto korwa ase obotaka obwere, ogosesenia abanto, emechie eria yachaire, rero iga noo abasomi barwete, emechie eria etagachete chinyomba, rero baagachire. Igo nonde iga iga mambia rero, korwa ase etibi y'ensoko, kobatia abanto ba Nyasae, ing'a mechando ende yonsi yagochandire, goetera amanyinga a Yeso Kristo aitegete Kalibari, konyora orokobanigwa kwabo. Aye omoiseke oria kwarigirie egasi emiaka emenge yaborire, nigo ntagete gotebia ng'a Yeso nabwate emeroro emiya amo naye. Ekero ogosoma Proverbs 10:22 amariko nigo agoteba ng'a baraka za Mungu asinanga kilio, baraka za Mungu asinanga machuto. Utajiri wa Mungu ndio unafanya mtu akaweza kufanikiwa. Nabo tokoria amari y'ense eye tunaitaka, lakini tuhusishe Mungu, tosoe Nyasaye gati egere atorwanerere. Igo oyominto nigo ntagete gotebia mambia rero ng'a Yeso nagwanchete. Inche omonyene namororire Nyasaye. Nigo naiboretwe ase efamiri y'emechando, ntwabwate nonya na enyomba, nonya na eyanga kogora yarenge esida, nonya na omochie oria komanyekana tobwate enyomba ere eng'encho ekamina eye. Lakini ase eng'encho ya Nyasaye, is a game changer. Ere tari korigereria kieni, ere tari korigereria mobere ki obwate, nigo akorigereria omoyo bw'omonto oria omosemeire Nyasaye. Ni kama mlima wa Sayoni, nonya nekero eguragura egocha, Yeso takobatiga. Nigo ntagete gotebia omonto oria okure omoyo, ng'a Yeso naroche obogima bwao, ing'a Yeso ngogokonya are. Aye omoiseke otagete enywomo, kwanyorire abanto bagogochumbia bagotiga, kwabeire ogosorera esenisibo bagotiga, kweboriri ng'a ekieni nabo mbwate. Inki ekiagera ntari konyuomwa? Esida tari aye, Setani okoreta emechando ase obogima bwao. Nigo ntagete goteba oyominto, naretire ring'ana ria Nyasae, ring'ana rire moyo, ring'ana rikobwenia, ring'ana rikowekia abanto bagenda gochia igoro. Yeso tiga asenie enyomba yao. Naende nigo ntagete gogotebia ng'a tori gokwa amakweri amapema. Yeso ngogokonya are, ebe nabarogi bagochandete, ebe namarwaire, ebe nemorembe otabwati ase efamiri, Yeso ngocha aragokonye. Naretire ring'ana ria Nyasae. Nyasae, ring'ana ria Nyasae rire moyo, ring'ana rigokora ebikone. Yeso goika akorwanerere, Yeso goika agokonye. Ere Yeso onye otebire ngokora are, goika akore. Yeso otari kong'ainereria, onye otebete ngogosesenia are, goika oseseniwe. Kwarigirie egasi, nigo gwasomete, obwate chisatibigeti, gasi tori konyora. Lakini rero ntete gogotebia, naretire ring'ana ria Nyasae, Yeso Omwana o Nyasae ore moyo, ogokora ebikone, ere nere okoimokia abanto korwa inse, nere ogosesenia abanto. Ororire amariga ago, ororire buna ochandegete, ororire buna bagochaete. Yeso ngocha are, erio obogima bwao bochenchie. Omong'ina oria tiga korera, omogaka oria tiga korera, naretire ring'ana ria Nyasae gogotebia aye ochandegete amo namarwaire, kwabeire gokorera, kwarorire ng'a Nyasae ogotigire. Lakini nigo ntagete gogotebia ng'a Yeso tari mwanyabanto orang'ainererie, ere namanyete ng'a goika agokonye naende goika akorwanerere. Monto oyomo atebe amina nokore ase enyomba yago. Igo nigo natete mbatie omoyo, ng'a oseseniwe oyomwegenire Nyasae. Nigo anga omote osimekire mbarabare y'orooche, ekero eguragura egocha, tari ko- ko- konyegerigwa. Nasesenire omosemerie Nyasae. Banto abange base basemeirie amasomo abo, banto abange basome basemeirie ebinto bi'ense eye, abanto abange basemeirie ebirengererio biabo, lakini nigo ntagete gobatia oyominto, Nyasae is a game changer. Emechie eria yangire rero iga nere abanto basomete, nere abanto bare America, nabo ogosomeria omwana na emechando, ochandeke mpaka ogosinywa ng'a ochaire ase ekenyoro, ase efamiri eye nigo ochaire. Lakini ntagete gogotebia iga, inche namororire Yeso ase emiaka narandiri isini na tano, Narorire Nyasae okong'ira Burundi, narorire Nyasae okong'ira Tanzania mbwate ekanisa ororo, ninamotukusa Mungu, natebia Nyasae mbuya mono, egento giakongokia, Yeso ere tari korigereria kieni, Yeso ere tari korigereria mobere ki obwate, tari korigereria amasomo, nigo akorigia omonto omwegenire. Oyominto nigo ntagete gogotia omoyo ngotebie ng'aki, December eye, onde bwensi obangire amakweri igoro yago, amakweri aye orwo ase erieta ria Yeso. Onde bwensi obangire amarwaire asore, arwe ororo ase erieta ria Yeso. Aye gwachandekire engaki entambe na amarwaire, Yeso aumerane ase egetanda kiao. Aye otabwati omorembe nyomba, enyuoma egochandete, Yeso akororekanere. Abanto nabo oranyorere chirana chi'efamiri chigokobwatia. Omonto ogosoa ase enyuomo, ekero gwasoire ase enyuomo, kwamenya emetienyi etato gwaserigwa, naende gokonyora omonto onde ogotiga. Ayio tari amang'ana a kawaida, amatabau naro ororo, ebisasimero mbire ororo, richandete obogima bwao, goika otenene ase amasabo. Ing'a Paulo na Sila bagasaba, ekagera bakarua ase echela. Ekero ogosaba oyominto, ing'a saba botuko na mogaso, ing'a Yeso nagokonye. Jeremiah 33 verse 3, ing'a ndangerie inche Nyasae ning'itabe, ninkorokie amang'ana amanene aria otanya korora. Oyo Yeso ogoteba, ere nomwana o Nyasae, tari ase embera. Yeso obokire, nigo ntagete gogotebia ing'a tori gokwa, ngoete ore buya omwaka oyo, ngoyokorore December eye, naende ogende omwaka onde 2026. Nigo ntagete gotebia ng'a Omoika o Nyasae nigo ore igoro yane, nkwanere baria babunchikire omoyo, wale ambao wamekata tamaa, wale ambao wamefika mwisho, wale ambao wameona wameachwa na Mungu. Ngotebie mambia rero ng'a Yeso ngokora ring'ana rinyia, Yeso ngochenchia are obogima bwao, Yeso nkorwanera efamiri yago, aye otagete koagacha enyomba, Yeso aigore chinchera bwagache, aye otagete egasi, Yeso aigore enchera onyore egasi, aye otagete abana basome, Yeso aigore enchera. Oyominto tiga ngotebie, Ng'a Yeso nabwate emeremo emiya amo nobogima bwao. Tiga korera naende, narorire abanto bare ase egetanda batari koboka, amarwaire abachandete. Oyominto nigo ntagete gogotebia, aye ontegererete korwa chingongo inye chia Gusii, ande onsi ase ontegererete korwa, naretire ring'ana ria Nyasae, ring'ana rire moyo, ring'ana ribuete ebirecha, ring'ana ribuete abarogi na abanyamesira, meika ende yonsi ye chinderia egokobwatia. Yeso ayerusie ororo, emenyororo egosibete, ebutoke emambia ya rero, ase erieta ria Yeso. Nyasae aigwe amasabo ao, Nyasae agosesenie, atare amo naye. Obogima bwao ngochenchia ore. Aye ondigereretie ase etibi, nigo ngokwana amo naye. Oborwaire obo bogochandete, Yeso aborusie ororo, ase erieta ria Yeso. Aye okorota chindoto chimbe, Yeso arusie ororo. Aye okorota abanto bakwete, eyio nemeika y'amakweri ekorue. Aye okorota okong'entwa botuko, ebi nebirecha bikorue, ase erieta ria Yeso. Aye ebiasara biangire, nigo ntete gotebi ng'a Yeso nomwaminifu, Yeso nomuya, nigo abwate emeroberi emiya amo nobogima bwao. Nigo. Nigo naretire ring'ana, Yeso Omwana o Nyasae, oria babwatete, bakamobeka ase omosaraba, bakamoakerania emesumari amaboko na amagoro. Yeso akarera ase omosalaba, agateba, Onsi aerire. Nigo naretire ring'ana ria Nyasae. Yeso oria obegetwe ase embera amatuko atato akaboka, nere Yeso omenyete, nere orakonye efamiri yago, nere orarete omorembe, nere oraigore chinchera, nere orakorwanerere. Ere nigo are omuya, ere nigo are Nyasae otari kong'ainereria. Oyominto tobasa gokwa omoyo, bande batigire ekanisa ase eng'encho bagechaine na oyomwabo, otigire gotera ekwaya, oyonde otigire ekanisa, natigire nyarebe ekanisa. Tobasa gotigera omonto ekanisa, ekanisa neya Nyasae. Ing'a mbasesenirie baria bamwegenete Omonene Nyasae, na baria bamosemeirie Yesu. Ni kama mlima wa Sayoni. Ninaongea na wewe mama ambao huchamupa Yesu maisha. Ninaongea na wewe kichana ambao uko katika nasa za dunia. Aye kwamwangire Nyasaye. Bantu basibire nemeka y'amarwa, bantu basibire nemeka y'obosarati, bantu basibire nemeka y'eriomana. Nigo ntete gogotebia rero iga, ring'ana ria Nyasaye nering'ana rire moyo rigokora ebikone. Inche nomorandi narorire Nyasaye ogokora amanene. Iga ekero ngogotebia nkorande narorire Yeso, rituko ndiri nonye rimo namaete ng'a nindue ense ya Kenya ng'ende Tanzania, ndandie ororo ntware chikanisa. Rituko ndiri nonye rimo namaete ng'ende Burundi, bono na America ndoche. Ase eng'encho God is a game changer. Ase bagotigete, ekero bagocha koirana, mbari gokonyora ororo, bagocha konyora ng'a Yeso okoimokire igoro. Baria batebete ng'a ase taiyo ogochia, Yeso nkoigoro are enchera oseniwe. Baria batebete ng'a tori koagacha, Nkoagacha ore, aye ntegerere, nigo nkogotebia na Yeso ontebirie, ntebie abanto, ing'a oyo nomwaka Nyasae agochia korestore abanto, ebinto biabo bisirete biirane, kende kiaibetwe na birecha, kende kiairetwe na birecha, keirane ase erieta ria Yeso. Aye orwarete ase egetanda, nagosabeire obwene ase erieta ria Yeso Kristo. Aye ochandegete ne chindoto chimbe, osuborwe ase erieta ria Yeso Kristo. Aye enywomo yangire, aye otagete kweng'enta, tobasa kweng'enta, tobasa konywa ensumu, Yeso nigo abwate emeremo emiya nobogima bwao. Yeso nigo abwate emeremo emiya nobogima bwao, my brother, my sister, hear me. Abanto bare bwate oborwaire bwa esukari, Yeso nkobwenia are. Hata kansa inaponywa, hata ukimwi Mungu anaponya. Hakuna magonjwa ambayo hawezi kusikiza Mungu. Mungu ukimuomba, yeye ni mponyaji. Madaktari wanatibu, lakini Yesu kobwenia. Oyominto tiga Nyasae abaseseni mono, naende Nyasae abakorere ayare amaya. Yeso oria okoimokia abanto korwa obotaka obwere, emechie eria yangire korugusia abanto batabwate kende barenge gosekererwa, rero iga nere yagachete, rero iga abana basomire abanyagitari, rero iga abanto bachire ng'ambo. Igo oyominto nigo ntagete goteba ng'a Yeso nomuya, Yeso nomwaminifu, okorire ayare amanene. Abanto bonsi motegerete korwa ase etibi y'ensoko eye, na etibi ekoreta ogosesenigwa, na etibi ekoimokia emioyo y'abanto, na etibi egokora ayare amaya. Tiga Yeso abasesenie mono, naende Yeso akore ayare amaya. Igo kore iga aria, nigo nasabire okoboko kwao obekerere ase etibi yago. Nigo ntagete gosaba amo naye. Ebe nigo orwarete, ebe nobwate ritachi rinde rionsi, ng'a Yeso goika akore. Narorire Yeso ogokora ebikone, narorire Yeso ogosobora abanto gokamba, narorire Yeso ogosobora abanto Tanzania. Ring'ana ria Nyasaye nobogima. Imani, ungana na mimi, weka mkono wako kwa TV napoomba pamoja na wewe. Baba, katika jina la Yesu, aye Nyasaye okore ebikone nakororire omonene bw'abanene ngwanye gotiga abanto bago nasabire ng'a Nyasaye oria orwarete abwene ase erieta ria Yesu oyo osibire nebirecha bimorwe ase erieta ria Yesu oyo obwate emechando amoe omorembe Abakorigia egasi banyore, abasibire basuborwe, chinyangatare chi'ebirecha chibarwe ase erieta ria Yeso Kristo. Aye Setani nakutangazia, hauna uwezo, hauna nguvu. Achilia watu wa Mungu. Nimetangaza uponyaji, nimetangaza amani, nimetangaza ushindi. Nyora egekone kiao. Yeso agosesenie, keria otagete onyore. Aye ore nyagitari bwenigwa, aye otagete omorembe nyora, aye otagete evisa nyora. Uende ng'ambo ufanikiwe. Nimekubariki na nimesema Yesu akutetee na akupiganie kupitia jina kuu la Yesu Kristo twasabire na kwegena. Amen. Mungu awabariki sana na awatende wema. Thank you. Naende ntokoganetie, ndoche kwa kwariranirie ring'ana ria Nyasaye mpaka ria riatoikeire chingoro chiaito, naende togosaba ng'a next time ekero ogocha iga iga, oche na ekwaya yago, ekiagera nigo gwateba ekanisa. Korende nabo okoinyoria omoro omoria rituko aria, chinsemo chiago okorwa gusii ekanisa yago, nabo egoganeria ekanisa yago nimaete ngoirane oro ororo. Amen. Obakwanie naende rimo. Thank you. Nachukua fursa hii. kwa chiri ya uongozi wa Ensoko TV kwa kunikaribisha ama Chambod, na ninashukuru Mungu. Vile mmesikia kwa machina anaitwa Apostle Dr. Jeff Maranga nkaseito nase akorokwa ng'a Nyaribari Chacha Kisii ase akorokwa Kabosi mwa Maranga abwo nonka. Nimbwate chikanisa ibere Gusii aria, nimbwate my son okorokwa Pastor John Obaigwa, nitore Riobara na Irondi chikanisa ibere. Tanzania pia nimbwate ekanisa eyemo ase akorokwa Magugu, na igaa Mlolongo, na igaa Mlolongo, naro nimbwate ekanisa, ekero gwaikire Mlolongo aria estage, 3Ds Hotel korwa magega ase ecollege korwa Arizona, noo tore first floor. Kwa hivyo nashukuru Mungu, Mungu awabariki sana. Asante sana pastor. Korende omwanchete omogeni maito agoteba ng'a abanto bagokora gose nobakwani. Abanto bane korwa gusii. Nachukua hii fursa kusalimu assistant chief Aleli Justin Aleli, pia my brother Justus Ondera, my sister Hannah, my sister Agnes, my sister Matara, pamoja Pastor Peter, Pastor Nyakundi, Pastor Addison Momanyi. Pia siwezi kumsahau bishop wetu ambao ni Kichana Maraboli. Tunafanya kazi pamoja ambao ndio bishop wetu. Ocho, ocho, next time togocha nere oratoa ring'ana nere. Nitafanya hivyo. Asante sana. Pia namkumbuka Bishop Joseph Ondali GVCC huko Nemia huko Ogembo pamoja na mke wake Pastor Evelyn na wote wachungaji tunafanya kazi pamoja. Pia na washirika wa Mlolongo Pastor Viniki, Boniface Mangeti from Kitengera. Mungu awabariki sana na watende wema Chumura Kabosi Village. Mungu awabariki, endelea kusikiza Ensoko TV. Thank you. Asante sana pastor na ndoche next time. God bless you. To torabanchire aba bakore Yes. banyane nabo goikerana ekanisa. Amen. Thank you. We are done pastor. Ndakuchukulia Hamna shida. So Bwana Yesu we nakupenda, Yesu we nakupenda, Bwana Yesu we nakupenda, kama vile wewe ulivyonipenda kwanza nakupenda, kisha tena ukatoa uhai wako nakupenda, Yesu, Yesu. Come we sing together. Yesu we, Yesu we, nakupenda. Bwana Yesu we, nakupenda. Yesu we, nakupenda. Bwana Yesu we, nakupenda. Kama vile ulivyonipenda kwanza nakupenda. Kisha tena ukatoa uhai wako nakupenda. Kama vile ulivyonipenda kwanza nakupenda. Kisha tena ukatoa uhai wako nakupenda. Yesu. Yesu. Ah. Yesu. Yeah. Msalabani dhambi zangu ulichukua, kufika Kalvari Bwana ulizitua, kufika Kalvari Bwana ulizitua, na mimi nimewekwa huru, ninakuimbia, na mimi nimewekwa huru, ninakuimbia, nikufananishe na nani Mwokozi wangu Baba? Baba, nani asimame badala yako Baba? Ah, najua Yesu wanipenda mimi, Yesu we nakupenda Bwana Yesu we nakupenda Yesu we nakupenda Bwana Yesu we nakupenda kama vile wewe ulivyonipenda kwanza nakupenda, kisha tena ukatoa uhai wako nakupenda, kama vile wewe ulivyonipenda kwanza nakupenda, kisha tena ukatoa uhai wako nakupenda Yesu. Yesu, haleluya, anastahili sifa na heshima. Ah, ah. Mupeni Bwana utukufu na nguvu, mupeni Bwana utukufu, mupeni Bwana utukufu na nguvu, mupeni Bwana utukufu. Ah, mupeni Bwana utukufu na nguvu, mupeni Bwana utukufu. Ah, ah, ah. Oh, mupeni Bwana utukufu na nguvu, mupeni Bwana utukufu na nguvu, mupeni Bwana eni wana wa Mungu, mupeni Bwana utukufu. Bwana ametamalaki huku na huku, amejitika uwezo na mamlaka tamalaki huku na huku, amejitika uwezo na mamlaka. Mupeni Bwana utukufu na nguvu, mupeni Bwana utukufu na ah, mupeni Bwana utukufu na nguvu, mupeni Bwana ah, cheza kidogo kwa ajili ya Yesu. O Baba, naomba nitembe nawe milele. Ba, naomba nitembe nawe maishani mwangu, naomba nitembe nawe milele. Baba, naomba nitembe nawe, siwezi peke yangu, naomba nitembe na wewe milele. Baba, nitembe nawe maishani mwangu, naomba nitembe nawe milele. Baba, naomba nitembe nawe maishani mwangu, naomba nishiriki na wewe milele. Baba, naomba nitembe na wewe. Oh Baba, naomba nitembe na wewe milele. Baba, naomba nitembe na wewe, siwezi peke yangu, naomba nitembe na wewe milele. Baba, naomba nitembe na wewe na watoto wangu naomba watembe na wewe milele Baba. Ah, nitembe na wewe, nitembe na wewe, nitembe na wewe milele, nitembe na wewe, nitembe na wewe, nitembe na wewe, nitembe na wewe, nitembe na wewe milele nitembe na wewe milele, nitembe na wewe milele, nishiriki na wewe milele, nitembe na wewe. Wanizunguka, zunguka, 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 zunguka. Ah, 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 ah. Oh, hata nikiwa njiani kama mawimbi, upendo wa Yesu wanizunguka. Hata nikiwa sokoni kama mawimbi, upendo wa Yesu wanizunguka. Nimelindwa kuliko wakuu wa dunia kama mawimbi, upendo wa Yesu wanizunguka. Oh, huku na huku kama mawimbi, upendo wa Yesu wanizunguka. Huku na huku kama mawimbi, upendo wa Yesu wanizunguka. Hata nikiwa kazini kama mawimbi, upendo wa Yesu wanizunguka. Hata nikiwa ofisini kama mawimbi, upendo wa Yesu wanizunguka. Ah, huku na huku kama mawimbi, upendo wa Yesu wanizunguka. Haleluya. Obwanchani bwa Nyasaye, obwanchani bwa Nyasaye omwanchete omorigereria mbogoetanaine he, upendo wa Yesu wanizunguka. Obwanchani bwa Nyasaye mbogoetanaine aro onsi ase ore omwanchete omorigereria. Nesagurie etimu eye etaete goikerana ekanisa, ntaete mbanchire barobwo bagende omwanchete omorigereria, erio monyare mogosangana inche igo ng'a Messi, kwa sababu unaenda kanisani, sitaongea nawe sana leo. Nakwambia bye, Yes. tuonane next week. Thank you Ndio so mwenzako much. asichelewe. Asanteni sana, tunawapenda, mbarikiwe sana. Asante sana. Mwanchete omorigereria tiga okong'eta eke eyemo yoka, banyare bakorusia ebinto biabo iga iga, banyare bagoikerana ekanisa erio tibanyorwa. Igo ng'a mwanchete omorigereria nonsi ase ore, toganye. Omokubio nerituko abaigenwa abange korwa chikanisa ao ao bakoumerana na komotogia Omonene goetera amatera amansu, ebibungo naboigo amarandia. Ime egetaseni gi'Ensoko TV tochi koumerana naye kera rituko ria Jumapili gochakera chinsa ikomi na ibere chia mambia goika chinsa inye, tonyare komotogia Omonguru naboigo komoterera. Nainche Diana Ndemo, ime egetaseni gi'Ensoko TV. Ni Mungu amefanya, amefanya, ni Mungu amefanya, sio mimi. Ni Mungu ametenda, ametenda, ni Mungu ametenda, sio mimi. Ni Mungu amefanya, ni Mungu hivi nilivyo mimi. Yani mimi Eye n'Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Inee! Ase amakia aya mbireo? Seino mbireo. Ase amatuko amaega, obogima bwa kera rituko bw'omogusii nigo bware gosirwa noboremi, rikomera, riburuga, risamora, bionsi ase ekerenga gi'okobeka ase ekiage ekemo. Ninki keirire ribaga ri'ekiage ase enka y'omogusii? Noboonchoreria, noboorokia, nobonyanyimbo, gose nobwagachi? Ase omoroberio bw'ekiage ki'omogusii nobe gokoumerana nainche Frida Kerubo kera rituko ria Ijuma chinsa ibere chia mogoroba ase togosanga nomogusii korwa chingongo ao erio komanya naki bakoenyorera eng'eria yabo ya kera rituko. Tomocha. Chinchera chiaito chi'egekoro nigo chire ase okogoserigwa okonene gosirigwa ne chinchera chi'ekerero. Ekero kichiagerire Ensoko TV, twachire gotooria egesaku ki'omogusii korwa ase okorimera ase endiba y'abanyandwarero. Oboroso bw'omogusii boigekerwe.